¿Cómo están? Yo soy Ricardo Crack. Hoy estamos en un nuevo video para el canal. Esta vez de nada. Estamos aquí acostados. Espero que esté delicioso. ¿Puedo recomendarles algo? Estamos aquí acostados. Estoy aquí acostados porque estoy viendo la tele para que vean que sí la estoy viendo. Pizza, pizza. Visitemos a nuestros doctoritos Hortz y Merian para desearles una buena mañana. ¡Ese es un testigo vengado! ¿Qué pasó? Ella me dejó. Ella me atacó y me dejó otra vez. ¿Pero por qué? Oh, no fue la falta de comunicación que nos separó antes. Fueron mis ronquidos. Ronco como un monstruo. Eso la enloquece y ahora se fue. Se fue con los de su especie. Bueno, a pesar de que quizá Hortz nunca vuelva a caminar o a hacer pipí bien, al menos sabemos que gracias a mí, esa fosa en especial, podrá llevar una vida más gratificante, feliz y pacífica. Mis compañeros Fosa, escúchenme. Regresé con ustedes muy cambiada. He visto más allá de mi hambre salvaje y descubrí mi gran intelecto superior. Les enseñaré. ¡Lo haré! No solo controlaremos más. Perdón por no decir nada por casi un minuto. Pero ese es el reto. 24 horas no diciendo nada. Vamos a ir. Esto será más difícil de lo que pensé. Ok, vayamos a la siguiente pose. Fosa boca abajo. De acuerdo, pero si podemos respirar y eso. ¡Ay, Ford! ¡Estás sofocando mi ki! ¿Qué fue eso? De acuerdo, vamos a ir. Es el reto. Se llama pañales. Sí, todos los niños los usan hoy en día. ¿En serio? Los pañales son juveniles y modernos como yo. ¿Qué vamos a hacer con todo eso? Deben ser cientos. ¡Mira los pequeños patitos, orejón! ¡Qué chéveres! ¡Ayúdame a ponérmelo deprisa! ¿Qué te parece así? O tal vez. No puede ser así. Eso es. Guapo del grupo 1 ya está listo con su pañal. Ojón, dime la verdad. ¿Este pañal hace que mi botecito se vea más botellote? Hace que su trasero se vea de tamaño perfecto, Rey Julián. No, espere, creo que su trasero ya es de tamaño perfecto. Pero así se ve bien también. ¿No es mejor? Los dos están bien. No, grandiosos, vamos grandiosos. No me digas que de ser, yo lo diré. Se ve súper bien. Sí, súper duper. Sí, ¿verdad? Sí. Se ve bien, Rey Julián. Súper lindo. ¿Dónde puedo conseguir un par? Oh, cielos. ¿Ven lo que está pasando aquí? Se están cogiendo, ¿no es así? Sí, olvídense. El unicornio de la boda. Con lo de la moda. Sí, le traeré la moda a mi gente. Les enseñaré cómo vencer mamureses como yo. Les encantará. Y yo me convertiré en el rey más a la moda de la historia. Ya me estoy viendo. El ícono de la vida. Debo tener seguidores de la moda. Por lo tanto, todos deben usar su pañalón. ¿Qué va a hacer? ¿Obligar a todos a usar estas cosas? No tendré que hacerlo. Si los uso, los usarán también. Permíteme demostrártelo. Chavarín, ¿quieres usar un pañalín? Si eso significa ser más como usted. Sí, mi necesito. Solo necesito una forma de exhibir los pañales. Esperen un minuto, mi cerebro está cocinando algo. Está listo, vea.
Inventaré algo que nunca nadie inventó. Se llama desfile de moda. ¿Qué parte de más brillos no entendiste? ¡Ay, una bombita! Oye, ¿tú sabes por qué estamos aquí? Oh, siento que viene una pipí de miedo. ¿Qué está sucediendo? ¿Por qué tanto secreto? Ya lo verás. Lemures de Madagascar, ¿me permiten su atención, por favor? ¿Por qué haces eso? El rey Julián me dijo que les dijera unas palabras para dar inicio a este evento histórico. Así que si no hace alboroto, que empiece el espectáculo. ¡Adelante! DJ Ricky Pompis, suelten el ritmo. Hey. Recuerden, chicos, se acaba de meter alguien en mi casa. Se acaba de salir. Vamos a hacer.